والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. قلوب جميع الخلق أحيا بنوره، وألسنهم أحيا فزكى وعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni yɛlimi ti nolɔri, ti banima, ti manima, ti daalifanima, ti ŋahinima, ti paɣaba balibaŋ tooni. Naawuni pahim ba haske. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة، هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hali o yo ti bela sɔhila Naawuni sa tɔɣisi ti la ban bi zani tuhi bɛ labbu shee din nyɛ buɣim wasa n-zaŋ alijanna dihimi yɛltɔɣa n-tuɣi bɛni wallazina amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wallazina amanu, Naawuni ni ninvuɣ shɛb ban ti Naawuni yɛlimaŋli, wa amilu salihat, iimaani ŋɔ nyaaŋa ka bɛ tom tumdi tuun suma bee ka bɛ tum tuun suŋ. Iimaani mini tuun suŋ dini n-doli. A bɔra nyin tummi tuun suma n-nyaŋ sokam ka bi ti yɛlimaŋli ni Naawuni. M mabia, a malila di sanyoo dunia chiyaama ka di sanyoo. Nir ti nya tuun suŋ sanyoo chiyaama, to ŋun mali iimaani ka lahi tumdi tuun suma maa. Di zuɣu kpɛni, Wallazina amanu, ninvuɣ shɛb ban ti Naawuni yɛlimaŋli, wa amilu salihat, ka tumdi tuun suma, laa nukallifu nafsan, ti ni Naawuni bi ʒiini nyɛvili shɛli talahi, illaa wus'aha, naɣila nyɛvili maa yiko tatariga. Ulaika, tɔ lala ninvuɣ shɛba ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka tumdi din viɛli ŋɔ, ashaabul janna, bana nyɛ Alizandanima, hum fiiha khaaliduun, lala niriba maa bɛ yɛn niŋla dawama Alizanda maa ni, di pala bɛ yɛn beni beni mi nti yi bɛ ni kuli kpe di naam maa. Naam. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ، وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَٰذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ، لَقَدْ جَاءَتْ Ka Naawuni yɛli ni lala niriba maa Alizanda nim m-bala ka bɛ yɛn niŋ dawama din ti yi kpe di puuni Naawuni kpɛhi n-ti Alizanda. Dini nyɛ Naawuni o nazaɣana ka tinim Naawuni ka ti ŋoogi maa fi sudurihim binshɛɣu din be bɛ suhuri ni min gillin din nyɛ pukpara. Pɔi ka Naawuni ti zaŋ dabili kpɛhi Alizanda, tɔ pukparim balibili kam din be suhu ni Naawuni yɛn yihi li. Pukparim, zamba, tɛha biɛri ni taba. Mali din chɛ ka ti be dunia ka je taba maa, ka a kpee chani tooni ka a baŋ a ni niŋ shɛm labisi o na nyaaŋa. Pa shɛli m-bala, pukparim. A kpee bɔmma ne nini. Ka nyɛ naai ni di bi simsi o. Nyin gba di suhi Naawuni ka Naawuni ti a li. Ka nyin chɛ Naawuni suhu ka zɔri gindi la, a yɛn niŋ o shiriku shɛŋa ka o nyam ma lab nyaaŋa. Gilli m-bala. Lala biɛhigu ŋɔ maa, ti Musulinima ti yi yihi li ti kɔbili ni, ka ti tab nyam ma ka di bi biɛri ti, ti kpee di bɛn be dunia. Tɔnzu lala bini maa din nyɛ hali yoli hali biɛɣu maa, pɔi ka ti yɛn kpe alizanda, tɔ lala gilli maa pukparim ni zamba ni tɛha biɛri ŋɔ, Naawuni ni o yɛn ŋooi li mi ti suhuri ni ka ti naan yɛn kpe alizanda. Lala pukparim ŋɔ Naawuni yɛn ŋooi li ti suhuri ni, tɔ ti zaa yɛn nyɛla yim alizanda ni. Dami ti zaashee bee n-nyɛ yim. Di zuɣu a yi nya ka a kpe zaashee gari a zaashee alizanda ni di bee muɣisa, a yi nya la normal. Amaa pukparim yi beni ka a mabia nya yi ko dari m-bari moto ka nyɛ m-bari cheche o yɛla biɛra. Naawuni yi yu a ba a nya ka a ti yɛli Naawuni ka bɔɣa ti ni niŋ fiɛŋ ka yɛn niŋ. Fiɛŋ ka yɛn niŋ. Di zuɣu jɛlinsi ni zamba ni pukparim balibu kam ti yɛn ŋooi li mi alizanda bihi suhuri ni ka bɛ naan yi kpe. Lala alizanda maa tajiri min tahtihim al-anhaar bɛ yi kpe di puuni ka kulibɔna zɔri bɛ di lɔna ni. Lala kulibɔna maa shiri kulibɔŋ, bihim kulibɔŋ, dam kulibɔŋ, ka naan chɛ kom nyaɣisili kulibɔŋ. Di ni yɛn zɔgi, di mi bi naara, di mi bi filinda ka bɛ ti a yuuni ŋɔ saa bi mi, di zuɣu kulibɔna maa di nyuui nyuumi. Alizanda n-dim kulibɔna maa pa saa m-mɛri li. Bala n-ti ti maa Naawuni tahi ti chiyaama ni iimaani. Ti yi chaŋ chiyaama ti kpe alizanda, ma ti mini saa chɛbisiya m-pahila shee bee Naawuni ni ti yɛn bɔhi alizanda bihi shɛli beni ka di tu ni man Naawuni tin ya ka m bi tin ya? Ka ti haba Naawuni, bɔyi ha, nyini n-ti ti suhu dubu alizanda ni. Binshɛɣukam ti ni bɔri n-nya paɣ suma, bɛ so bi nyari hayila, bɛ bi duɣiri ba lee ka nyɔhi ti gbilindi ba. Nyaɣisim n-lahi paagi ka a kuri kpe kpaŋ ni. Kpaan shɛra bɛ shɛrigu bee kpaan chimda, ka o zaŋ o maŋ na ti ti a ka a ŋubi a ni bɔri shɛli, ka o lahi yili yilli zaŋ ti a. A ni yiɣisi a na ʒini wum lala yilli maa nyaɣisi Naawuni ka bɔɣu lahi bɔri. Ka Naawuni yɛli ti tɔri pa ti a shɛli beni ka n na yɛn tin ya ka yi tam nyaɣisim ŋɔ maa ni. To ni ka Naawuni yɛn yɛli saa ni saa mima, ka saa maa luna ka ti tɛha ni kom n-nyɛli ashee tulaale saa m-bala. Ka chiyaama luɣili kam deegi tulaale maa kamshi. Ka naa ni ti tani la naan yihi ŋun Naawuni silimaŋ polo ni o zaŋ wuhi alizanda bihi. Ŋun kam kpe alizanda ka o nimbili pali Naawuni ka o ni tam nyaɣisim kam ni o ni be di ni. Naawuni n-nyɛ ba. Wujuhun yawma'izin nadira ila rabbiha nazira. Ni chiyaama neen shɛŋa beni di nyɛla neen shɛŋa din mali alaafee ka mali haske n-viɛla ka di nyɛla di Duuma Naawuni ka di yɛn lu. Dinzuɣu ti ni nya Naawuni alizanda ni. To amaa Naawuni nyabu ti ni yɛn nya o shɛm maa, di pala ti ni nyari tab shɛm ŋɔ ka ti yɛn nya Naawuni. Ti ban ʒiya ŋɔ zaa ma ti gari niriba kɔbiga. To ti yino kam ni yɛn nya Naawuni shɛm pa lala ka a kpee maa yɛn nya Naawuni. Dinzuɣu a ku tooi nya Naawuni maa ka buɣisi yɛli a kpee n nya Naawuni ŋɔ puuni. Ma nyini gba nya o, nyɛ mini mi ni nya o maa, o ni yɛli shɛm maa pa lala ka a nya o. Yuma din gari n-daa mini ti misaali bɛ yɛli ni Naawuni nya o. Ti zaa bee n-nya Naawuni yim, yɛli ŋmanila bɛ zaŋla zoomba ata n-zaŋ zali bɛ so na ʒini ni, ka zaŋ wɔbigu zali ka ni bɛ shihim wɔbigu maa m-buɣisi wɔbigu ni nyɛ so. Ka zoon yino bɔbili la, o ni ti yɛn gbaai o gbaala wɔbigu tibili. Ka o yɛn niŋ ŋun ni ku kpahim wɔbigu shɛm maa, naa yɛn buɣisi o ni o biɛhigu ti yɛn ŋmanila kafuni din vɔbi o maa. Ka yino mi bɔbili la nti yɛn gbaai n-gbaai waato n-woli suli n-gbaai li ŋmani ka ti ni ŋun ni yuli wɔbigu shɛm maa, nir yɛn buɣisi wɔbigu a ni o biɛhigu di yɛn ŋmanila sɔɣu. Ka zoon yino maa mi bɔbili la nti yɛn gbaai n-gbaai waato wɔbigu napɔŋ. O ni gbaai li m-bɔbili boli ka ti a ni ŋun ni nyɛ wɔbigu maa, nir yɛn buɣisi wɔbigu naa a ni zaŋ o mi buɣisi kaman toli laasabu. Bɛ zaa so bi ŋma ʒili. Sokam ni nya o shɛm ka o buɣisi ma. To lala nya Naawuni nyabu, Naawuni chaɣ ti nya o. Ti ni kpe alizanda ka kulibɔna zɔri di lɔna ni, wakaalu, ka alizanda bihi ka ti naan be di ni ka yɛli ya, Alhamdulillah! Paɣiba niŋ tabbata zaŋ ti n Duuma Naawuni, Duuma ŋun ka ti paɣiri ŋɔ, Allazi hadaana li haza, Duuma so ŋun tiri wuhi ti n-dolsi ti n-ti lala alizanda ŋɔ, ka ti tum waato n-dolsigu tuma ka ti nya alizanda. Wa maa kunna linahtadiya, Maa di di pala Naawuni dolsibu zuɣu, lawla an hadaana Allah, Di yi di pala Naawuni ni dolsi ti zuɣu, wa maa kunnaa linahtadiya, ti di bi leei ka ti nya ban ni tooi dolsi. Naawuni kul chɛlisi tam dolsigu zuɣu. Lakad ja'at rusulu rabbina bil haqq, Alizanda ŋɔ ni ka ti naan Yawɛ m-poya achiika ti Duuma Naawuni tuumbi shiri kana ni yɛlimaŋli. Bɛ daa yɛli ti ni ti doli ni Alizanda beni, ti shiri nya li. Wa nuuduu, ka bɛ naan boli Alizanda bihi. Ka boligu maa yila Naawuni sani na, Naawuni sani ka di yɛn yina malaaikanim zinli zuɣu, an tilkumul janna. Lala alizanda shɛli bɛ ni zaŋ ti ya ŋɔ, yi ni be alizanda shɛli ni ŋɔ, dini m-bɔŋɔ, uuristumuha, dini ka Naawuni zaŋ dihi ya fali. Dinzuɣu ti yi paai Chiyaama, ti fali yɛn nyɛla alizanda. Bima kuntum ta'maluuna, domin yi ni daa leei ka yi tumdi tuun shɛŋa ka zani tuhi Naawuni shɛli, yi sanyoo m-bala maa. Di zuɣu An al-A'mash bun Abi Salihi an Abi Huraira kaala o yɛliya, Kaala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Anabi n-yɛliya, Kullu ahli al-janna yura maq'adahu min an-nar. Alizanda nir kam naan zuɣu a ni nya a ʒishee buɣim ni, di mini a kpe alizanda maa. Naawuni kpɛhim ti. Ŋun kam n-kpe alizanda, o yɛn nyɛla o ʒishee ka di ʒi buɣim ni. Fa yakuulu ka o naan yɛli, Lawla anna Allaha hadaani, Oi! Di yi di pala n Duuma Naawuni n-yu ma ka dolsi ma, ka daa ʒi shee ŋɔ ha ka n di yɛn ʒini. To lala yɛligu shɛli o ni yɛli maa, fayakunu lahu shukran, di yi di pala Naawuni dolsigu zuɣu, to lala yɛligu maa di yɛn leela paɣibu zaŋ ti o paɣila Naawuni maa. Wa kullu ahli naar yura maq'adahu min aljanna. Buɣu nir kam mi o gba yi n-kpe buɣu ni, o yɛn nyɛla o ʒishee alizanda puuni, o di ti Naawuni yɛlimaŋli. Fayakuulu, ka buɣum bia gba yɛli a, Lawla anna Allaha hadaani, bɔ n-di lee niŋ di yi di daa niŋ ka Naawuni dolisi ma? Naawuni ŋun daa dolisi a, nyini daa pii barigimsim. Dolisigu n-lahi paai ka o zaŋ tumo zaŋ ti a. Ka lala yɛli ŋɔ mi, Fayakuunu lahu hasra, ka di mi lee yoli tiɛm n-zaŋ ti o. Di zuɣu ka di kana hadith sahih puuni, Buhari mini Muslim, ka Anabi yɛli, Wa'alamu, Wei baŋmiya, anna ahadakum lan yudkhilahu amaluhu al-janna. M bɔrimi ni m baŋsiya, yi yino kam tuma ku zaŋ o niŋ alizanda. A ka a yɛn tum tuun shɛli ka o kpe alizanda. Kaalu, ka bɛ wala anta ya Rasulallah, Anabi hali a gba zaa tuma ku zaŋ a kpe alizanda. Kaala wala ana, Anabi ŋɔ hali n gba zaa, illa an yatagamadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Naɣila Naawuni ti zaŋ ma mi niŋ o pini ni o nambo zuɣu o sitɔɣu puuni. Di ni yɛn kpɛhi ma alizanda, amaa n tuma ku tooi kpɛhi ma alizanda. Di zuɣu dabili miri ka a chɛ ka a nini taɣi a tuun suma. A ni ni taɣi a tuun suma a niŋ ashaara. Hali wundaba gba, ban yi tum tuun suŋ o yi ʒiya o zilisiri mi, a mi Naawuni deei li. O bi mali li ŋmɛri nyɔɣu. Anabi ni Banu Israaila ni din ti niŋ biɛɣu ni chiyaama dabili be dunia n-jɛm Naawuni m-paai yuun kɔbishinu. Yuun kɔbishinu maa ka o dirila di yuŋ wuntaŋ ni o bi dira, o lɔrila noli. Ka niŋdi naafila ni azikaarinima. Chiyaama dali ka Naawuni ti yɛli ni o chaŋ ti kpe Alizanda ni ŋun Naawuni nambo zuɣu. Dabili ŋɔ, ŋɔ, oh, nima Naawuni, ni n jɛma bee? Naawuni ni a jɛma, a jɛma nyɛ, ŋɔ, eh, n jɛma a yuun kɔbishinu. Ka bi diri wuntaŋ ni, ka a ti yɛn ni kpɛm alizanda ni a nambo zuɣu. Ŋɔ lala, toli ŋɔ biɛɣu ti zahim a jɛma maa, ka zahim niɣima shɛli man Naawuni ni ti a, ka ti nya nya din yɛn niŋ di kpee, ka chɛ ka bɛ zaŋ o yuun gbaliŋ jɛma ni o noli ni o naafila nima n-niŋ binzahindigu nutali puuni, ka Naawuni yihi o nimbili yiŋga n-zaŋ niŋ binzahindigu nutali puuni, ka nimbili yiŋga maa timsim ka di niŋ tuun suma. Oi! Ka Naawuni yɛli, Tɔ! Nimbili yiŋga n-na bala, di chɛ zaɣ yiŋga. Malaika ni gba dii nyɛla o tuun shɛli din kani maa di ku tooi kpe alizanda zaŋ o chaŋ ti niŋ buɣim. Ka lala doo ŋɔ ka o ŋme kuŋa ka yɛn di ma naa zaŋ ma niŋ a daalizanda maa ni naa nambo zuɣu. Ka Naawuni yɛl o, Tɔ, ti yɛn kpɛla a jɛma maa puuni. A ni zaŋ yuun shɛŋa jɛm man Naawuni maa, ŋun lee ti a lala nya bimaŋli? Ŋuna ni Naawuni. Ka a ni daa ni ti yɛn deeg a nyɛvili, man chɛ ka a kpi sujɛda ni maa, ŋun lee daa chɛ ka a kpi sujɛda ni Naawuni? Ŋun yɛl o, Ka a ni daa be zo shɛli zuɣu n-jɛmdi Naawuni nimaani bindirigu kani, Duuma ŋun lee chɛ ka larigibu saha ka ti walli bindi na zoli maa zuɣu, ka kɔnyaɣisiri bilisiri na zoli maa ni, ka a tuuri larigibu maa, ka zaŋ ti walli maa di maa, ŋun lee niŋ lala ni Naawuni. Ŋumbɔŋɔ ka a yuun gbaliŋ maa zaaha ni bi chɛ ka a zuɣu yaag a puuni bi voog a maa, a kpaŋmaŋ ni nyɛ li. Ŋuni Duuma Naawuni, zaŋm ma niŋ alizanda ni a nambo zuɣu. Di zuɣu di ti chɛ ka a jɛma ni Naawuni ka di yɔhi ma, ka a yɛli ni, Nyɛ n jɛma shɛli a ni zaŋ jɛm Naawuni, asari shɛŋa a ni mali, aliheri shɛŋa a ni tum, a ni tuɣi daŋ shɛli ni a ni tuɣi biɛhigu shɛli, di kɔŋko saɣi din tooi ti alizanda. Hoi! Nabɔhim a maŋa, lala tuun shɛli a ni tum maa, Naawuni deei ya? Di zuɣu ti yi vihiri ti maŋa, ti jɛma kam ti ni yɛli Naawuni ni o niŋ ti katari n-deei ti jɛma. Amaa ti di jɛmdi Naawuni ka di nyɛla ti nia nyɛla ti jɛma yɛn ti ti alizanda. Ti jɛma ku tooi ti alizanda. Riya kɔŋko ni tooi wurim ti jɛma, tum ka bɛ nya. Tuun ka bɛ nya. Wallahi suma tallahi m mali m mabia Naawuni dabili n-nyɛ o. Nolɔri yi ti kanna bee nolɔri nyaaŋa, o ni niŋdi jiŋli ŋɔ hidima shɛli hal jiŋli ŋɔ ti ni daa n-daa li luhi ka yɛn me li. O hidima daa kanna jiŋli ŋɔ ni kaman bɛ mi ni o hidima m-bala, ka yɛri o ŋun zaŋ ni o di chɛ ka m baŋ ni ŋuni n-zaŋdi li. Zummɔɣu dali ti yi ti yɛn ti bɔrila fiisabila ti yɛn niŋ la ŋ-ŋɔ ka niŋ o hidima o malila o ni zaŋ li doli so shɛli ka di kpɛrina jiŋ ŋɔ ni ti paari ti ka ti bi mi ni ŋuna. Lala n-nyɛ ti tabisiiri ka o zaŋ tuhi n-deei di talahi ka lee yɛli ma waafa man sa pun yɛli ni n zom naa n-nimdi ti boli o yuli. M bi mila ni yɛn niŋ shɛm ka a bi baŋ ni ma ni niŋ lala maa. To lala niriba ŋɔ maa zaa pa shɛli tum ka bɛ nya ka o zɔrimi. Amaa luɣ shɛli polo beni ka nir niŋ tum ka bɛ nya ka mali laada. So beni m-mali ariziki n-gari lala nir ŋɔ, amaa o ku tooi tum aliheri tuma. To yi ti kpahim baŋ lala niri maa, to yi yɛn niŋ aliheri tuma, yi yihirila polo ka lala niri maa nya. O yi nya li buyi buta, o yi kuli o ni tɛhi. Di kpahim bɛ o. Di zuɣu so n-kani ka o tuma yɛn kpe o alizanda, naɣila Naawuni nambo zuɣu. Anabi hali a gba ŋun n hali gba, naɣila Naawuni ti zaŋ o nambo zuɣu ni o pini. N-zaŋ ma niŋ o shitɔɣu puuni, ka zaŋ ma niŋ alizanda ni. Bisimila. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين التكبير أبنى سورة الحشر نانا تتنين لا يستوي أصحاب الجنة بيو إيه؟ جنة Ni buɣim bihi mini alizanda bihi bɛ ku tooi niŋ yim. Di ku tooi niŋ. Domi bɛ ni ku tooi niŋ yim maa, buɣim bihi ban ni daa be dunia bɛ daa bi zani ti Naawuni. Bɛ daa bi tumdi Naawuni ni bɔri shɛli. Ban daa bela saɣiŋgu puuni. To di zuɣu chiyaama Naawuni bɛ yɛn ti ba suhudoo. Alizanda bihi mi bɛ ni daa be dunia, bɛ daa bela maligu ni, ka be aliheri ni, ka wum ti Naawuni ka jɛmd o. Dinzuɣu chiyaama Naawuni zaŋ ba mi niŋ aliheri, di chɛ ka bɛ ku tooi niŋ yim m-bala. To ti yi ti kpe alizanda ka Naawuni yɛli ya, Wanaada ashaabul jannati ashaaban naar. Ti yɛn ti ʒinila alizanda ni n-wum nyaɣisim, n-nya ni'ima shɛŋa Naawuni ni ti ti. Ti paɣa viɛla, ti bindiri viɛla, ti tiwali viɛla, binnyuri viɛla, binshɛɣu kam di ni fiiha maa la aynu ra'at wa la uzunu sami'at wa la khatara ala kalbi bashar qat. Alizanda maa puuni Naawuni ni ti ti ni'ima di puuni ka lala ni'ima maa daadam nini na ʒin nya. Lala ni'ima maa daadam tibili na ʒin wumdi. Lala ni'ima maa daadam suhu na ʒin tɛha ka ti ni ʒi ŋɔ bɔ n-lee lahi kpalim ka ti na bi tɛha li. To pina be alizanda puuni ka ti na ʒin tɛha li. Dinzuɣu ti yi ti kpe alizanda ni alizanda bihi m mabihi, bɛ yɛn bolila buɣim bihi alizanda ni ka bɛ yɛn be ka naan boli buɣim bihi an kad wajadina maa wa'adana rabbuna haqqan. Wai oi! Yaa yinim buɣim bihi! Tinim ŋun ŋun deei Naawuni ni daa kpuɣi ti shɛli alikauli ni ti yi zani tuhi o. Ŋun kpɛhi ti alizanda ka ti di ka nyu ka vuhi la, lala alikauli maa hachiika tinim nya li ka di nyɛ yɛlimaŋli. Ti nya ti daalikauli alizanda ni. Fahal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan? Ka ti di yɛn bɔhi buɣim bihi, ka daa yi gba zaa nya yi Duuma Naawuni daa kpuɣi ya alikauli shɛli kadama yi bi zani tuhi o, o ni yɛn niŋ ya azaaba shɛŋa ka kpɛhi buɣim shɛli, yi gba nya lala alikauli maa ka di nyɛ yɛlimaŋli. Ma dunia ka ʒiri beni maa. Dunia ŋɔ ŋuna, nir ni tooi be wahala ni hal n-tam buɣim salli zuɣu, nabi ka piritɛni kaman shɛli bi niŋdi o ka mali omaŋ wolisira, ka ŋma ʒiri ni shɛli ka a ŋmaligi ka chɛ o ka o niŋ wahashi. Yaa a ŋmaligi ka chɛ o niŋ wahashi. To chiyaama ŋɔ lala ʒiri ku tooi ŋma. Ti ni kul yɛli ba, Tinima, hachiika ti nya alikauli shɛli Naawuni ni daa kpuɣi ti ni ti yi zaŋ ti o wa nti ti nyaɣisim shɛli ni alizanda la, ti nya li, ka daa gba zaa nya yi dini maa ka di nyɛ yɛlimaŋli. Qaalu, Na'am. Ka buɣim bi yɛli, Iin, ti nya li, hal ti ni ʒe ŋɔ buɣim wɔbiri ti ka ti yihi ŋɔ maa. Ka naani fa'azana mu'azzinu bainahum, ka boli booni boli bɛ sunsuuni. N-yɛli an la'anatullahi ala zaalimiin. Naawuni narimba niŋ tabbata ni zualin diriba zuɣu, ban kam diri zualinsi, to Naawuni narimba niŋ tabbata bɛ zuɣu. To kpe dini n-chɛ ka Shehu Tijani wummiya yɛtɔɣa ŋɔ ko. Yin tooi nya ka bɛ yɛra ni Shehu Tijani ni o yɛlila Jawahir Ma'ani puuni. Jawahir Ma'ani pa Shehu Tijani litaafi o. Di lee nyɛla Shehu Tijani ni yɛri yɛltɔɣa ka so sabiri ni o yɛlimi ni Kur'aani ni niri karim Kur'aani o mali laada gari niri niŋdi solaati o mali laada gari ŋun karim Kur'aani. Bɛ yi zaa wum li ka di ku be tahapɔŋ ni ku nyɛ yeyeyeye. Di tuya ka daadamanima ka ti niŋdi aadalichi. Aadalichi, Naawuni nyɛla aadalichi naa ka yɛn zaŋ aadalichi n-tum tuma biɛɣuni chiyaama. Naawuni yɛli Alkur'aani puuni, Fawailun lilmusalliin allazina hum an salatihim saahuun allazina yura'uuna wa yamna'uuna al-ma'uun. Bɛ To ka a bi niŋ aadalichi kaman dolodolo nira. Kpɛɣa, yin puhiri yi jɛma ŋɔ, Naawuni yɛli na, Fawailun lilmusallin, azaaba niŋ tabbata ni jɛm puhiriba zuɣu, ka a bi kara. Kpɛɣa, Kur'ani maa n-yɛli li. Azaaba di niŋ tabbata ni jɛm puhiriba zuɣu, ka kpalim ʒe nimaani bee ka a kpalim ʒe nimaani, a ni nya jɛm puhira. Ka m mi ni yi puhi jɛma, yi kpɛrila mi. ni nya azaaba ka puhi o. Amaa niŋ aadalichi n-ti tooni a ni baŋ jɛm puhiri shɛba Naawuni ni yɛli maa. Bana nyɛ allaziina hum an salatihim saahuun, bana nyɛ ninvuɣ shɛba ban mali fɔwaɣili ni bɛ jɛma. Jɛma samai dolibu bi yɔrigu. To lala m-bala ka bɛ bɔhi Maulana Sheikh Ahmada Tijani. Shehu, ti di yɛn bɔhimi. Salaati niŋ ti Annabi, hali o bi bɔri, bɛ bi bɔri Salaatul Faatihi yuli o, amaa ni ka bɛ yɛn ni o yɛn naai karim Salaatul Faatihi ya, to hali di ku nyɛ lala. Ni salaati niŋ ti Annabi, ni Kur'aani karimbu din lee mali laada ka mali daraza gari di kpee. Shehu Tijani bi chaŋ straight. Di ŋmanila kamani Anabi Yusuf alayhi salam o ni be sarika la puuni ka bɛ zaŋ niriba ayi na ti pahi o zuɣu n-yi biɛɣu ka yino yɛl o, N zahimla zahimli ka n toori dam n-tiri tiŋ naa ka o nyura. Ka yino mi yɛli, N zahimla zahimli ka n ʒi bɔrɔbɔro ka noonsi diri li. Ti mi ni yuun a maa ti nya ka a nyɛla ninvuɣ suŋ. Tim ti zahindi maa farisara. O dii bi yɛli ya, Nyin ŋun zahim zahindi ka a toor o dam maa tiri naa maa, zaŋ chaŋ zaɣ o bini yihi a chaŋ ka a ku lahi tumdi a tuma. Nyin ŋun mi ʒi bɔrɔbɔro maa, zaŋ chaŋ zaɣ o bini zaŋ a chaŋ ti tu a kuɣa ka noonsi di a. O bi yɛli lala. O na gbaai ba la waɣizu m-bɔri ba haŋkali kanna Naawuni ni. Ti naan kana ti bɔhi ba, Duuma so Ŋun ni tooi mali a yɛla ka taɣi sanyo suŋ, di mini Duuma so ŋun ku tooi sɔŋ o maŋ ba loo ti sɔŋ so ŋun lee ti jɛm o. Ka bɛ zaaha baŋ kaman buɣa jɛmbu di bi viɛla, ka o naan ti ba zahindi maa fasara. To lala bɛ ni bɔhi Shehu Tijani, o bi yɛli a Kuraani karimbu mali laada gari solaati bee solaati niŋbu mali laada gari ka o yɛla mi ya Kuraani karim bihi bi pula buta. Bɛ ni pu buta ŋɔ maa yino ŋɔ o yi bɔɣi Kuraani karindili o wumdi li la o tiba ni kamani Naawuni maŋmaŋ karindili niŋdi o tiba ni. Kuraani maa ni yɛli ni Naawuni bɔri shɛli dini ka o niŋda, Naawuni ni je shɛli o ni zomi ka chɛ li. O yi to ŋun ti karindi Kuraani ka o biɛhigu be lala ŋɔ maa, to zikiri n-kani ka daadam yɛn tooi niŋ ka tooi miri lala niri maa. Ŋun pahiri ayi ŋɔ mi, o yi karindi Alikuraani o bi wumdi li o tiba ni kaman Naawuni maŋmaŋ karindi li maa, amaa Kuraani maa ni yɛli ni Naawuni bɔri shɛli dini ka o niŋda. Din yɛli ni Naawuni je shɛli o niŋla katiŋ ka chɛ bɔyi to ŋun gba zaa zikiri n-kani ka dabili yɛn niŋ li ka di tooi miri lala Kuraani karimbiya. Ŋun pahiri ata ŋɔ mi, ŋun yi karindi Alkur'aani o bi wumdi li o tiba ni kaman Naawuni n-karindi li. Kuraani maa mi ni yɛli ni Naawuni bɔri shɛli o bi yɛn niŋ li. Din yɛli ni Naawuni je shɛli dini ka o niŋ la. Ni to lala niri ŋɔ maa. Ŋun yi chɛ Kur'aani karimbu ka niŋdi solaati tiri Annabi Muhammad ni di su ni doomin wei siɣisi Kur'aani miliyon pisopɔin, wei nyɛla narimbu narimbu miliyon pisopɔin. Ka yɛla, ni Kur'aani ka a karimda ka naan ti fala'anatullahi ala zalimin, dini ka ti karim Naawuni narimbu niŋ tabbata ni zualindiriba ka a karimi Kur'aani ka diri zualinsi. Di narimda bee di bi narimda? To ni rubba al-qari'i al-Qur'an wal-Qur'anu yal'anuhu. Annabi yɛltɔɣa. Di zooya ka nir karindi Qur'an ka Qur'an maa lahi narimdi o pahi. A karindi Qur'an ka ŋmari ʒiri ka Naawuni narimdi ʒi ŋmariba. Ka a karindi Qur'an ka fara ka Naawuni narimdi ban fara. Ka a karindi Qur'an ka ŋmari daŋ ka Naawuni narimdi ban ŋmari daŋ. Ka a karindi Qur'an ka zura ka Naawuni narimdi ban zura. Ka a karindi Qur'an ka diri zualinsi ka Naawuni narimdi ban diri zualinsi. A lee tɛhi ni a ku kpuɣi Qur'an ti siɣisi li, a malila narimbu bee a ka narimbu? O mali narimbu. To ka ni lala niriba maa, to ŋun yi chɛ Qur'an karimbu ka niŋdi solaati tiri Annabi Muhammad ni di so, ni domi solaati din ŋɔ ŋuna, a halli kam ni ka a be ka niŋ Naawuni malila o yɛn ti a pini shɛli, wai o gba yɛn niŋmi zaŋ ti a. A diri zualinsi yi ka niŋdi solaati, Naawuni gba yɛn niŋmi ti a. A ŋmari ʒiri ka niŋdi solaati, Naawuni gba yɛn niŋmi ti a. Amaa a diri zualinsi ka karindi Qur'aani, di ŋmanila ninkpeensi ka a niŋdi Naawuni, domi Naawuni an laɣinatullahi ala zaalimiin. Naawuni narimi niŋ tabbata ni zualindiriba, mabia ka a mi karindi Qur'aani ka diri zualinsi. Di cham kam. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. نعم. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Naam, ni chɛfurinim ŋɔ, Alizanda bihi ni yɛn ti bɔhi shɛba kadama Naawuni ni kpuɣi ti alikauli ni o ni ti ti alizanda shɛli la, ti nya li ka di nyɛ yɛlimaŋli, ka di gba daa nyɛ yi dini ka bɛ hiin ti gba nya li. Ka Naawuni naan yɛn yɛli ba, Ni ka boli booni naan yɛn boli buɣim bihi mini alizanda sunsuuni, Naawuni narimba niŋ tabbata ni zualindiriba. Bannim n-lee nyɛ zualindiriba, ka naan allazina yasudduuna an sabilillah. Bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban yina ya nti taɣiri niriba ka chɛri Naawuni soli. Dinzuɣu wula n-yi nyɛ lala nir maa, ka a gbibi so shɛli din bɔri miribu ni Naawuni, ka lala nir maa ka so ŋun yina ti a ni so shɛli a ni gbibi ŋɔ maa haraamu n-nyɛ li, chɛfurisigu n-nyɛ li, bidi'a n-nyɛ li, to zom ka chɛ o a dim m-bala. A dim zaɣ titali m-bala. Qur'an yɛli ni o yi ti yɛla ni Qur'an al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditum lakum islama diina. Zuŋɔ dabisili ŋɔ man Naawuni pali yi daadiini tin ya, akmaltu lakum dinakum. Musulinsi adiini maa di zaa m-pali li tin ya, shɛli lahi ka luɣ shɛli polo. Dinzuɣu yi ni niŋ shɛli ŋɔ bidi'a m-bala. Bɔhimi o ni pɔi ka aaya maa ti yɛn shee ni al-yawma akmaltu lakum dinakum maa Fatiha pun be Kur'aani ni bee di kani? Ka al-yawma akmaltu lakum dinakum ni yɛn shee na nti pali adiini maa istighfaar pun be Kur'aani ni ka di kana maa bee di kani? Ka solaati niŋ ti Annabi be Kur'aani ka di naan yi kana maa bee di kani? La ilaha illallahu yɛlibu di be Kur'aani ni pɔi ka aaya maa naan ka ti palli maa bee di kani? Ka ya polo ka di nyɛ bidi'a. To amaa yɛli shɛli n-di lee beni ka ti yi li kpaŋ ti maŋa n-gbubi li, di naan sɔŋ ti musulinim pam. A malila a tuma ka Naawuni mali o tuma. Dinzuɣu di bi tu ni nyin chɛ a tuma ka bɔri ni a deei Naawuni tuma tum. Naawuni tuma n-nyɛ dini? Ŋuni yɛn niŋ o daba hisaabi? Ŋuni mi ban nyɛ alizanda bihi, ŋuni mi ban nyɛ buɣim bihi. Amaa pirinla ti fari Naawuni tuma tumda. A bi nya naŋgbankpeeni ni kuli be social media ni jejejeje a nabba ni o ma be buɣim ni. Naawuni tuma ka niriba fari maa. Karimi Yaasin dali. Bismillahi rahmani rahim. Yaasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Na'am. Ala siratin mustaqim. Na'am. Tanzil al-aziz ar-rahim. Na'am. Litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Tis'a. Naawuni bolila Annabi Muhammad Yaasin. Kenan wal Qur'an al-Hakim. Nyini Annabi so bɛ ni boli Yaasin ŋɔ. M-po Alkur'aani shɛli din mali hikima ni ŋɔ, Innaka lamina al-mursaliin, Nyini Annabi, baŋ kadama m-poya a be tuumba ni. Ŋun kam yɛn ni pa tuma o nya ʒili, a be tuumba ni. Ala siraati mustaqiim, ka a tamla so shɛli din nyɛ so chibigi zuɣu. Tanziili bɔmbɔŋɔ. Ka di nyɛla Alkur'aan shɛli man Naawuni zaŋ ti a maa siɣisibu na n-nyɛ li, ka di nyɛla Duuma so ŋun nyɛ n-di o yɛla ka nyɛ nambɔzɔrili. Ŋuni n-siɣisi li, kɛn bɔzuɣu ka n siɣisi li, litunzira qawman maa unzira aabaahum bɛ N zaŋla lala litaafi maa na zaŋ ti a ka piigi a tumo yaa n-tahi na nti ti ninvuɣ shɛba ni a zaŋ Alkur'aani maa n-varisi ba ni Naawuni bɛ yaannima varisibu na ʒin ka ba na, bɛ mi na ʒin mali litaafi. To Annabi Muhammad, yuma ala ka o paai ka Naawuni zaŋ Kur'aani maa ti o maa, amaa 40 years, yuun pihinahi ka o nyɛ anabitali ŋɔ. To o bela o ma puli ni ka o ba kpi. Bɛ o? Ka o ni be o ma puli ni ka o ba kpi ŋɔ maa, ka Naawuni mi ni litunzira qawman ma unzira abaahum. Ti tim a na domin a ti varisi ninvuɣ shɛba ka kpɛhi ba dabiɛm. Lala niriba maa bɛ na ʒi mi wa'azu. Bɛ banim gba na ʒi mi wa'azu. Bɛ sani ka bɛ ti yɛn yɛli annabi ŋɔ maa, o ba maa, o ba maa, o chaŋ chiya. Ka varisigu dini ka anabi varisi o? Anabi niŋ o wa'azu. To o ma Nana Amina paɣaba ni paɣaba o ni dɔɣi Anabi Muhammad ba ma anabi na bela bihi mɔɣibu ni ka o gba kpi bɛ o ka anabi tiisi yuun pihinahi ni ka Naawuni naan pii o anabi ka ti o litaafi ka yɛn ni o zaŋ zaŋ varisi ninvuɣ shɛba. Lala niriba maa bɛ na ʒiri mali varisira bɛ ni bi yaai ni zaasa. Ka saha dini ka anabi daa varisiri wa? Ka o ma maa ni o ba maa n-daa beni maa, anabi so daa beni. To ka m puhi afali ni waqtul fatara yuwakkal amru ila Allah. Ninvuɣ shɛba ban daa be fatara, fatara nyɛla kamani bɛ ni be zaamani shɛli maa, anabi so lahi kani. Anabi so mi litaafi shɛli kani ka bɛ mali tumdi tuma. Ban bi mi ŋun lee nyɛ Naawuni, sokam bela wɔbiɛɣu. To ban kpi lala zaamani maa, bɛ zaŋla bɛ yɛla dali Naawuni. A ku tooi kpɛbi yɛltɔɣa ni o be buɣim ni. Bɔ lee kpɛhiri nir buɣim ni tuumbiɛri Naawuni ni je shɛli, ka ŋun lee wuhi ŋun lee daa beni wuhi ni Naawuni jɛmbu? Amaa ti ni ʒi zaamani shɛli ni hal ti yɛn nya waqtul fatar din beni, amaa din bela katiŋa. Shɛba ban na kuli beni hal na ni zuŋɔ ka bi mi ni Naawuni tim so gba ka bɛ boli o Muhammad, ka bi mi ni Naawuni mali binshɛɣu ka bɛ boli li Al-Quran, lala niriba beni. Amaa anabi ŋun ni kana ka ŋmala hal ni o pa waqtul fatara n-nyɛ li. Alkur'aani maa beni ka ti karindi li, ka afanim di di faya. To anabi ba ni o ma bɛ kpibu saha maa, anabi ŋun yɛltɔɣa n-daa beni ka bɛ daa bi ti yɛli ka litaafi din daa lee be. To ti yi chaŋ tooni ha, ti ni nya nya ka Yaashin aya maa ko n-nyɛ li. Di zuɣu allazina yasudduna an sabilillah, ninvuɣ shɛba ban yirina ti taɣiri daadama n-ŋmaligiri ba ka chɛri Naawuni dolibu, ka zaŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ŋun maŋmaŋ mi ni o ni yɛri a shɛli kam mɔŋdi a, o suhuyurilim ka o mali yɛra pa adiini yɛla. Fatiha ka n karimda ka ti kpe buɣim ni, Istighfar ka ti kpe buɣim ni, Salati ka kpe buɣim ni, La ilaha illallah ka gba ya zuɣu. To ŋunkam yɛla ni ninvuɣ shɛb bɛn gbubi lala soli ŋɔ maa, bɛ barigimi ŋɔ maa nabi suhuyubu. Ban ban taɣira n-ŋmaligi niriba ka chɛri Naawuni soli, wa yabguunaha iwajan, ka bɔri gbiligibu tiri Naawuni soli maa, iwajan gbiligibu m-bala, ka bɛ bɔri gbiligibu tiri, wahum, bɛ lala niriba. Kaafiruuna bil aakhira, bɛ niŋdila chɛfurisigu ni Chiyaama, n-niŋdi gutulunsi ni Chiyaama, o bi saɣi ti mi ni Chiyaama m-beni. Amaa nir ka mi mi ni Chiyaama beni, ka Naawuni maŋmaŋ yɛli ma hisaab, a ku kpe so yɛla ni. A nini ni tiɣi shɛli maa gbuba, n gba nini ni tiɣi shɛli maa ka n gbubi. N nini tiɣila Shehu Tijani zaŋ shɛli zaŋ ti. Di zuɣu di bi ti ni a fɔɣisiri ma ni man chɛli Shehu Tijani ka kana ti doli Ibn Taymiyyah. Di ku tooi. M mi gba ka soli ni yaa ni a chɛli Ibn Taymiyyah ka kana ti doli Shehu Tijani. Naawuni ni nam ti ma o ti ti a hankaya ka ti ti suhiri. Ni ti zaŋ suhuri maa n-tɛhi baŋ Naawuni, ka zaŋ hankali maa baŋ yɛlimaŋli ka doli Naawuni. Naawuni niŋ ti karitaba. Di chɛmi. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون نعم وبينهما حجاب wato wa bainahum ay baina ahli janna wa ahli nar hijab aljanna nim maa sunsuuni buɣum bihi maa sunsuuni lirigu bela bi sunsuuni lirigu taɣaba aljanna n ʒiya buɣum buɣum ka lirigu be alizanda mini buɣim maa sunsuuni. Din nyɛ wa baynahuma hijaab. Saɣili bela bɛ sunsuuni. Wa ala al-a'raafi, o yɛtɔya lala zoli maa ni, A'raaf, ŋarim ka bɛ zaŋ boli suuri ŋɔ, zoli maa zuɣu, lala saɣili maa zuɣu, rijaalun, bidib gona tam di zuɣu. Bɛ bi kpe buɣim ŋɔ, bɛ mi bi kpe alizanda. Ka bɛ be lala saɣili gooni shɛli din be alizanda mini buɣim sunsuuni maa. Ya'rifuuna kullan kullan bisiimaahum. Lala bidibisi ban be zoli maa zuɣu maa, bɛ baŋdila bɛ puuni yino kam ni bɛ daalaama. Bɛ yi kuli nya alizanda bihi, bɛ baŋ alizanda bia m-bɔŋɔ, o yi nya buɣim bia, o baŋ buɣim bia m-bɔŋɔ. Afa na ti ni kuli ʒiya ŋɔ, n yɛn zaŋ ti hankali tum tuma. Dahama lan yaŋ bia kpɛna jaŋ ŋɔ ni, ti zaa nya o, ti yɛn baŋ o. Ti yɛn baŋ ni dahama lan yaŋ bia m-bɔŋɔ maa, shɛli bi muɣisi o taɣiya. Lala ka a lahi nya fara lan yaŋ bia, amaa kpahimba a ni tooi baŋ. Di zuɣu bɛ baŋdila gurupu bibaayi ŋɔ ban be zoli ŋɔ zuɣu. Bɛ baŋdila alizanda bihi ŋɔ ka baŋdi buɣim bihi ŋɔ ni bɛ deei bɛ daalaama nima. Wanaadaw ashaabal janna. Di zuɣu lala A'raaf ŋɔ ban be zoli ŋɔ zuɣu ŋɔ ka bɛ naan duhi bɛ kukoli boli alizanda niriba yaa an salaamun alaykum, Naani m-be yi zuɣu, lam yadkhuluha. Bɛ yɛri ba ni naani be bɛ zuɣu maa, amaa ban maŋmaŋ na bi kpe alizanda maa hoo, wahum yatma'una, bɛ lee malila tamaha, bɛ malila tamaha ni bɛ ni kpe. Ka bɛ yɛli ni lala niriba maa ni ban ti kana Chiyaama ka bɛ tuun suma mini bɛ tuun biɛri ka di nyɛ yim, Naawuni na yɛn zaŋ ba mi zaŋ zali n-tam lala zoli maa zuɣu. Di yi bembe ka buɣim pɔhi o mi o, Oye Naawuni gum ti ti zaŋ kpɛhi buɣim ŋɔ. Alizanda ʒiɛɣu zuɣu, o yi naan zaŋ ti kpɛhi alizanda ŋɔ. Lala n-kuli n-nyɛ hal ka Naawuni ti zaŋ ba niŋ alizanda. Tuun sumanima ni ban tuun biɛri nyɛ yi. Ka afa shɛba mi yɛli tabisa tafasirinim maa di ka tariga ni a'a ni bani nyɛ ninvuɣ shɛba yaa. O malila wɔba ni o ma, ka wum ti wɔba ŋɔ ka bi wum ti ma ŋɔ, bee ka wum ti ma ŋɔ ka bi wum ti ba ŋɔ, to biɛɣu n-chɛ o ni yɛn pala A'raaf maa zuɣu. Shɛba ban yɛli ni a'a ni ban nyɛ bɛ ni dɔɣi bi shɛba ka di pa amiliya soli zuɣu, zina bihi, to amaa mani a mi ni man bi saɣi li. Bia maa, o taali. Ma o ba ni o ma bani kpe yɛla. Bani kpe yɛla ni n-yihi o na. Bɛ mi ni yihi o na maa ka Naawuni niŋ o katari ka o zani tuhi Naawuni ka be Naawuni ni bɔri shɛm, bɔ nti kpɛhiri o buɣim. O nuu be di ba ni ma bɛn tum tuun shɛli. Bee musulinsi shɛriya maa, yi mi wum ka bɛ ni doo mini paɣa yi niŋ zina ka bɛ gbahi ba. Doo maa yi ka paɣa barazim kɔbiga, paɣa maa gba yi ka barazim kɔbiga, ka hachi din ka bɛ niŋdi bia maa ni. N hachi shɛli ni kani ka bɛ yɛn niŋ o maa, wakala taali. A gba yi lam yadkhuluha wa hum yatma'una. Ni bɛ na bi kpe alizanda maa, amaa ka lee mali tamaha ni bɛ kpe di ni. Ehe. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين نعم. Di zuɣu lala Ashab al-A'raf ŋɔ ban tuun suma mini bɛ tuun biɛri nyɛ yim ka Naawuni na zaŋ ba pa gooni zuɣu ŋɔ. Naawuni o daa sirifat absaaruhum, di bɛn be ka bɛ ti ŋmaligi bɛ nina tilka ashabi naar n-kpa buɣim bihi ŋɔ polo. Kaalu, ka bɛ naan yɛli yaa, Woi! Rabbana, yaa ti Duuma Naawuni, laa taj'alna, ti suhiri miri ka a ti zaŋ ti zali ma'al qawmi zaalimiina m-pahi ninvuɣ shɛba ban nyɛ zaalim diriba ŋɔ zuɣu. Bɛ naŋgban malim puuni m-bala. Di zuɣu ka di kana. An Abi Zur'ata an Amri bun Jarir qaala o yɛliya, Su'ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Anabi n-ʒiya ka bɛ bɔhi o an Ashabi A'raaf, banim bɛ bɔhila Ashabi A'raaf nim yɛltɔɣa, wato ban tam zoli zuɣu ŋɔ, Anabi yɛli, Hum aakhirum man yufsalu baynahum min al-ibaad, bani n-nyɛ bahigu Naawuni daba puuni bɛ ni yɛn waligi shɛba bee bɛ ni yɛn niŋ fukumsi shɛba zuɣu. Fa-idha faraga Rabbul aalamiina min al-fasli bayna al-ibaad, Di yi ti niŋ ka n Duuma Naawuni yaa ka o naagi binnamda fukumsi, kaala, ka Naawuni naan yɛli, Antum qawmun. Yinima yi nyɛla ninvuɣ shɛba ahrajatukum hasanatukum minan naar, yama yi tuun suma n-yihi ya buɣim ni, wa lam tadkhulul janna, yi mi na bi kpe alizanda, fa antum utakaa'i, yi leei bilichinnima, yi nya Naawuni ni chɛ shɛba bilichinnima, far'aw minal janna haythu shi'tum, alizanda ni luɣili kam yin bɔra chamiya ti di. Lala ka Naawuni yɛli ba ka yɛn ni bɛ chaŋ ti kpe alizanda. Di zuɣu Ibn Abbas yɛlimi ni ya'rifuuna ahlal janna bi bayadil wujuhi ni ashabul a'rafi ni mali shɛli baŋdi alizanda bihi yaa bɛ nindoo yɛn piɛlimi wa ahlun naari bi sawadil wujuhi buɣim bihi mi bɛ ninni sabilim ka bɛ yɛn zaŋ m-baŋdi ba. Naam. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون التكبير ونادى أصحاب الأعراف Wei nyɛma lala Ashaab al-A'raaf ŋɔ ban tam lala zoli ŋɔ zuɣu ŋɔ, man daa pun yɛli bɛ nambanmaŋ yaɣiya, ka bɛ naan yi boli rijaalan bidib shɛba, ya'rifunahum bisiimaahum, bɛ daalaama ka bɛ zaŋ baŋ ba ka boli ba kaman dunia bɛ ni daa pun mi ba alaama shɛli dunia, ka bɛ ti zaŋ lala alaama maa nya ba ka bɛ be buɣim ni, ka bɛ boli ba kaalu n-yɛli, maa aghnaa ankum jam'ukum. Yi daaziki shɛŋa yi daa kul laɣim ka di kul galisi ŋɔ maa, yi wadaata, yi buni shɛŋa yi ni daa laɣim maa, di bi niŋ ya anfaani shɛli zuŋɔ. Wa maa kuntum tastakbiruun, ni binshɛɣu yi ni daa lee ka yi mali niŋdi jirimankai maa, di bi niŋ ya anfaani shɛli zuŋɔ. Di mi bi tooi mɔŋ ya ka chɛ n-chɛ buɣim ni kpɛbu, ka yi ba wula? أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون Ka laasabu Arafa naan yɛli buɣim bihi yaa, To nyama, yi buna, yi ni daa laɣim laɣim wadaata shɛŋa maa di bi niŋ ya anfaani, amaa nyamiya, ahaulai wai bambɔŋɔ ŋɔ, lihiya ba ha, ban be buɣim ni kpɛra ni bɛ yuuni ban be alizanda ni. Allazina, yi ni yuuni shɛba, bana n-nyɛ ninvuɣ shɛba dunia yili ya, aqsamtum, yinim buɣim bihi ŋɔ, yi daa po pɔri m-pɔri pɔri ya ni laa yanaaluhumullahu bi rahmatin, Naawuni nambɔzubo bee m-paai ba, yi daa pɔri mi pɔri. To zuŋɔ bani ka naan udkhulul jannata, chamiya ti kpe alizanda. Laa khawfun alaykum, dabiɛm shɛli ka yi zuɣu, wala antum tahzanuuna, yi mi pala ban yɛn niŋ suhusaɣim, bani ka bɛ ni bi chaŋ ti kpe alizanda maa ka yi mi kpalim buɣim puuni. N-tɛha saha maa ni yɛn saɣi ti ti luɣ shɛli m-bala, ka ti di zani ka di n-kpe diiwaani puuni, domin di mani ti na mali minti pini yini laasabu. To lala ŋɔ maa zuɣu ti suhiri Abu Ata ti ba Alhaji Ibrahim Peter Naawuni sɔŋ o. Alhaji Abdulaziz o daa nyɛla ŋun tuuni Bank of Ghana ti suhiri Abu Ata Naawuni palimi o niya. Aji Anatu, Aji Salimu, Aji Balkisu Naawuni ku ku gulim bɛ yɛla zaŋ ti ba. Aji Gonya ti suhiri Abu Ata ni o ti zuri Alhaji Baba Tuwa ni Alhaji Alhassan, Alhaji Fishan Naawuni zom ba nambɔɣu Naawuni malim bɛ yɛla zaŋ ti ba. Ti mabia Afa Malaika Naawuni chɛl o taali, Naawuni zom o nambɔɣu, Afa Malaika Naawuni laɣim o ni Malaika suma. Ti mabia na yi kɔndɔŋ, pɔi ni ti suhi aduwa ti wa ba ni o ma, n Duuma Naawuni, ka suhi aduwa ti wa yidana yaa ka Naawuni chɛl o taali, ni ka suhi aduwa ti Aji Saude, Fatah Baskir, Naawuni n-chɛl o taali. Aji kɔndɔŋ mini o ni dɔɣi bi shɛba, kundɔŋ be, Aji kundɔŋ, o ni dɔɣi bi shɛba, Naawuni niŋmi alibarika niŋ bɛ puuni. Ka Aji Sharifa m-ba Yaha Idi Dabbali m-bala maa ti suhiri aduwa ti o mini o yidana, Naawuni gulim ba, Naawuni tim ba alaafee, bɛ bihi maa Naawuni zalim ba alibarika zaashee. Ka suhi aduwa ti yab Kasullana ti suhiri aduwa ti o, Naawuni pahim o alaafee. Tɔ! Diiwaani Shehu yɛliya, Eeh tiŋ maa Ti mabia maa ka ti suhiri adua tira wɔri bɔɣu silimbo maa na wuri shɛli na bee? Wɔribɔɣu wuri shɛli na, ti mini o m-bala jɛma ŋɔ maa ni Naawuni sɔŋ o. Nam maa Naawuni chɛ ka di mali tooni chandi. Ti yi ʒiya ŋɔ maa, lala ti maa yi kpari ti maa, ti bi tooi yuuri bahiri bɛn be kpe ŋɔ maa. N-saali a sani nima, Naawuni nyaŋ bɛ yɛla. Shehuri yɛliya ni fa yaa Rabbi, yaa n Duuma, faj'alni, zaŋmi mani Ibrahima zali mukarraban ka nyɛ ninvuɣ so ŋun miri ladayhi Annabi Muhammad sani. Nyɔhi ni sarichin fayila m bi tam a yɛla n suhiri a dua tira Naawuni pali maa niya. Ti ni kpe diiwaani maa a bi nya ni nyɛ bee sarichin fayila. Tɔ! N suhiri a zaŋ ma zali ya ka n nyɛ ŋun be yoma Annabi sani wa sɔhabii ni n zɔnima. Bannim lee nyɛ Shehu zɔnima ban niŋ zaamani ni Shehu Ibrahima ka nya o ka ti o yɛlimaŋli. Wa ahbaabi ni n yuriba ti ban bi nya o. Wa man kaana mursala ni nir kam ŋun leei ka o zaŋ o maŋ na ti tuɣi ti soli ŋɔ. Wa taj'aluna n Duuma Naawuni n suhiri a zaŋmi ti zali ni kali ninvuɣ shɛb pahi zuŋɔ zaŋ ti zali ya a'immatan ka ti nyɛ toondaannima lilmuttakiina zaŋ ti wuntizɔriba. Zaŋ ti zali toondaannima ila abadil abadi kuli mali wara saiban ka di nyɛ pini mursala din kuli kpaari doli taba. Naam. Walayyin suhuura al-maaridiina wa huddaha. Walayyin, n Duuma Naawuni suhiri a baligima suhuura al-maaridiina ti pawumlinim tampima. Wato bɛ tampima maa nyɛla din bi suhiri ban yɛri bi wumda, di pa wumlinima. Baligim bɛ suhuri, wa huddaha, ka wurim li. Wa kawwi, ka kpaŋsi, yakiina, dihitabili, almuktafiina, ban doli Annabi Muhammad, zawil ula, ban nyɛ jirimanima. Ka yɛli ni, wa agini fakiira, n Duuma Naawuni suhira, Niŋmi wadaata zaŋ ti faralana, almuntamiina, faralan so ŋun zaŋ o maŋ dalim ni hizibina ti zama ŋɔ. Lala ŋɔ zuɣu ni m ma so n-yɛli ni ti suhi adua o bia bela silimiintiŋ ka na bɔri tuma je. Ʒii ŋɔ dahalbarika Naawuni chɛ ka o nya tuma maa. Shehu Tijani n-kana ti yɛli li maa, to Shehu Tijani yu shɛli n-ko maa dahalbarika Naawuni chɛ ka m ma maa bia maa o nya tuma maa. Dinzuɣu dima naa wagini fakira, wa'agini fakira, ŋun nyɛ faralana, almuntamiina, n-nyɛ ban zaŋ bɛ maŋ dali ni hizibina ti zama ŋɔ, wa'agini, Naawuni niŋ o wadaata. Wanaji, n dima Naawuni ka leei suhiri a tiligima, jami'a almu'minina, mu'minnim zaa, tiligim ba, minibtala, n-yihi ba dahimbu puuni. A nyari o bi pa Tijaaniyanim ka o suhi ti ŋun kam nyɛ mu'min. Gaya ni wula? Di shukuri daa'iman ka a kuli duhiri ba. Yaa Rabbi, yaa Duuma ŋun yɔlisira, duhimi ba, duhim ba, duhim ba di shukuri dam shɛli kam daa'iman ka bɛ kuli niŋ dawama m-paɣiri nyin Naawuni. Fa innaka, baŋ kadama nyin Naawuni maljaa, nyini n-nyɛ baɣilibu n-zaŋ ti al-aajiziina ban nyɛ ninvuɣ chɔɣima mujallala, nyini n-tibigiri ba. A yaa Rabbi! A yaa Rabbi yaa man junduhu dahra ghalibun. A yaa Rabbi, yaa n Duuma, yaa man junduhu, yaa Duuma so yaa ŋun tɔbbihi dahara zaamani kam puuni ghalibun, Naawuni tɔbbihi bani nyɛnda. Di ka zaamani ŋɔ ka bɛ ni bi nyaŋ Naawuni tɔbbihi. Wallahu ghalibu ala amrihi walakinna aksara naasi laa ya'lamun. Naawuni nyɛndi o yɛla. Walaw du'ufat hal di yi gbarigi a araa'uhum bɛ hankaya, yaa mu'ammala, yaa Duuma so bɛ ni niŋdi tamaha, lakal hamdu wa shukur. Paɣaba bɛ ni nyini Naawuni wa shukuru ni goodiya musarmadin din kuli niŋ dawama daa'iman kuli niŋ dawama. Falam yahsha, o ku zo dabiɛm, man yalja'a ilayka, ninvuɣ so ŋun zaŋ o maŋ na nti baɣili nyini Naawuni tawakkula, n-dalima. Ŋunkam zaŋ o maŋ baɣili Naawuni ka zaŋ o maŋ dali Naawuni, bɛ lahi zɔri dabiɛm shɛli. Ka yi ni Salaatun wa tasliimun, tiligimsim ni yɛmbahinga, alaa Tɔha Ahmadi, din niŋ tabbata ti Annabi so bɛ ni boli Tɔha ka o yuli booni Ahmad, wa aalin ni o yiŋnima, wa asahaabin ni o zonima, wa man kaana mursala, ni ninvuɣ shɛba ban lee ka nyɛla bɛ ni tim shɛba na. Naawuni niŋmi solaati n-ti bɛ zaa sa. Diiwaani maa gba zaa saha ni yɛn saɣi ti ti luɣ shɛli polo m-bɔŋɔ, Ti suhuri Duuma Naawuni di kandi ŋɔ ni laɣiri kam din be di Naawuni ni mɔŋ ti. والقلب سما نحو السماء مترنما لا.